Dwi yn ymhymer blwyddyn o ddysgu Cymraeg ar hyn o bryd, a dyma'r tro gyntaf i fi Arholi eleni. Benderfynais i ddod yn arholwr mwyn cael gwell syniad o'r fanyledd, mwyn datblygu fy nealltwriaeth o'r cwestiynau a'r papurau, mwyn bod fi'n gallu helpu'n ysgyblion ni wrth bod nhw'n astudio tigedd. Dwi wedi bod yn arholi am flwyddyn erbyn hyn ar gyfer clwb. Un o buddion mawr bod yn arholwr ydy bod cyfle i ddeall y fanyledd yn well. Chi'n cael cyfle i drafod cynllunio marcio, cyfle i drafod y cwestiynau a'r math o atebion posib, fel eich bod chi'n gallu mynd â hynny wedyn yn ôl at y dosbarth a helpu eich disgyblion chi wrth baratoi ar gyfer yr arholiadau. Dwi'n teimlo bod arholi wedi bod yn ffurfiol iawn i fy addysgu mwyn sicrhau bod fi'n gallu cynllunio gwersi sydd yn dywallu anghenion y dysgwyr, a sicrhau bod nhw'n deall gofynion y cwestiynau yn well. Mae'r hyfforddiant ni wedi cael gan CBAC yn wych. Triliwn ni ddiwrnod gyfan yn edrych dros y cynllunio marcio, cyfle i drafod y gofyn cwestiynau, a trwy gydol y broses arholi pan oeddwn ni'n marcio ar-lein, gyda ni gyson gyda'r prif arholwyr mwyn sicrhau bod ni ar trac trwy'r holl beth.